Tallinna Tervishoiu Kõrgkooli uus õppehoone, mis ühendab kahte majatiiba, tähendab enam kui 600 ruutmeetrit kasulikku pinda. Uue hoone ringkäigult naasnud tervise- ja tööminister Riina Sikkut jagab imetlust ja kiidusõnu. Tänapäevane õppekeskkond ikka on tänapäevane. Ükskõik, kas me räägime simulatsiooniruumidest või katusel kasvavatest ravimtaimedest. Lisaks selle, et ma arvan, ta õpilaste motivatsioonile mõjub, sisuliselt ta õpet ilmselt ka parandab. Kui sa ikkagi päris kiirabi autos saad elustada ja sa saad filmilindilt oma tegevust analüüsida, et ma arvan, et meie tervishoiutöötajate tulevik on siin väga heal pinnal. Et see ongi päris kiirabi auto, päris selle sisustusega, mis kiirabi autos peab olema ja tegelikult ta liigub ka natuke nagu kiirabi auto, et kõigub ja vastavalt siis teeoludele. Ja see on hästi oluline tervishoiutöötajatele, et nad saavad siis meeskondadena siin harjutada juba õppimise jooksul kõiki kiirabi etappe, kiirabi protsessis olevaid neid momente, ehk siis minna koju, võtta inimene peale ja viia haiglasse, anda üle, sest seal, kus on kiirabi simulaator, on meil ka suur lai simulatsioonikeskuste ala, kus on erinevad etapid kuni haigla etapini välja. Mille üle teie kõige rohkem rõõmustate seoses selle juurdeehitusega? No siin on päris mitu rõõmu etappi või aspekti, et ühtepidi meie õppimise võimalused on nüüd jälle laienenud ja see omakorda positiivselt mõjutab õppekvaliteeti. Teistpidi on ka siis töötajate töötamise tingimused ja ka puhkamise tingimused paranenud ja muidugi, mille üle ma olen eriti uhke, on see, et meil on selles sügisest võimalus avada või me avame ka magistriõppe õenduse üliõpilastele, mis on tegelikult meie kõrgkoolile nagu järgmisesse etappi astumine.